Bir adamda varmış bir köpecik, o pek sevärmiş o köpecii, herzaman onunnan gezärmiş da bir kerä gitmiş turizm gezisinä gemiylän denizdä bir erä. Da o köpecik kaçınarkana gemi üstündä düşmüş su içinä, deniz içinä. Bu adam kaçarak gitmiş kapitana da demiş: "Durgudun gemiyi, benim köpeciim su içinä düştü." O zaman kapitan güleräk demiş: "Bir köpecikçä biz durgutmayacez gemiyi." O zaman bu adam sormuş: "Her adam düşärsä deniz içinä, o zaman gemiyi durgudacenız mı?" Kapitan hemen cuvap verdi: "Durgudacez." Bu adam hiç bir minut da düşünmeyip tä atladı kaçarak deniz içinä, su içinä. Gemiyi durguttular, kurtardılar adamı hem köpää dä onunnan bilä. Dostlar, ne fikir biz lääzım alalım buradan? Hristos atladı bizi kurtarmaa deyni günah denizinä. Biz hepsimiz gebereriz hem geberärdik günahlar içindä. Hiçbir şansımız yoktu kurtulmaa, her Hristos gelmeydi bu dünneyä. O bizi o kadar sever, ani kendisi kurban oldu. Braktı onu gersinnär kruçada. Zerä bizi sevärdi. Ona umutlanarsak, ondan tutunarsak, kurtulmuş olacez. Zerä o var Allah. O var kurtarıcı. O bizim İisus Hristos, Saabimiz. Sevgili dostum, inanarsan ona, olacek sevgin, olacek umudun. İnanmarsan, kaybelmiş olacan. Buulacan, geberecän günahlar içindä da cendemä düşecän günahlarınnan bilä. Paalı dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, İi Çoban kanalımızda koyun layk, yapın repost, taa çok insan görebilsin bu videoyu. Utanmayın yazmaa komentariy. Kalın saalıcıylan.